بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Сийлахь волу АллахӀ Делан цӀарца доладо къамел, хастам бу кхуза АллахӀ Далла. Делера салават-салам хуьлда Цуьнан элча Мухьаммадан, бакъо йохьуш веана волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна а, цуьнан доьзалшна а. АллахӀ Дала къинхетам бойла оцу Делан элчанан суннатана тӀаьхьаваьллачунна. Амма баӀду, цул тӀаьхьа Делан дуьхьа нийят дина, цхьаболу вежаршхой дехар дина дела, Фатихьат бохуш долу сура маьӀна дийца аьлла, Дала мукъ лахь, цара дина долу дехарна жоп луш, вайн гергахьа уьш сийлахь болу дела, вайн дукха дийшаш болу дела. Цхьа кӀеззиг долу дуьхьал маьӀна дуьйцур ду-кх вай оцу Фатихьат сури. Фатихьат сура маьӀна ма дийца ваьлча ма, тӀех дукха хан дӀалоцур яра цо, хӀунда аьлча Ӏеламнаха аьлла-кх: «الفاتحة تحوي معاني القرآن», аьлла цара. И Фатихьат, цуьнан дозалла дуьйцуш, оцу дерриг Къуръанан маьӀна чулоцу оцу Фатихьат суро аьлла, хӀоккхул чӀогӀа дуьхьал боккха бу аьлла. Къаьсттина Дала шен Къуръан чохь Мухьаммадана доссийна долу жайнахь: «ولقد آتيناك سبعا من المثاني», аьлла хьахийна. Къаьсттина и сурат, я Мухьаммад, баккъала а и ворхӀ аят доссийна ша хьуна аьлла, боккха боху хьахоуьйтуш оцу Фатихьат сурехь. ТӀаккха и Фатихьат сура цуьнан дозаллашех, и дозаллаш дуьйцуш, даккхий жайнаш а даьржина Ӏеламнаха, тайп-тайпана цӀераш техкина оцу Фатихьат боху сури. Цхьаболчара Ал-Кафия олу цу, вукхара Аш-Шафия олу, кхийолу цӀераш техкина, дарбаш ен хьахуьлуш, бехке долуш бохуш, иштта цхьа цӀераш ю-кх цара, маьӀнаш ду-кх цара техкина цӀерашийн. ХӀунда аьлча цара и цӀераш техкар цхьа бух ма бай. ХӀунда аьлча пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу Фатихьат сура хьокъехь дина къамел бахьана долуш цӀераш техкина цара. «إنها لكل داء إلا السام», аьлла, цхьаболу хьадисашкахь деана пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъала а массо а лазарна дарба ма ду и Фатихьат сура аьлла пайхамаро, إلا السام, валар доцучунна. ХӀоккхул чӀогӀа боккха боху бу иза оцу Фатихьат сурехь билгалдина пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уммул Къуръан аьлла цу Ӏеламнаха, оцу Фатихьат сурах Къуръан коьрта боху бу, нана мо а дар вай. ХӀоккхул дуьхьал дазийна дийцина цара оцу Фатихьат сури хьал. Нах, вай ма хаьара дуьхьал, бусалба нахана АллахӀ Дала ламаз тӀедиллина, пхи ламаз фард долу дийнахь, оцу ламазашкахь массо а ракаӀатехь доьшуш ду-кх и Фатихьат сура. Иза ву хьан ма хоуьйту и Фатихьат, и тӀех деза хилар. ТӀаккха кхин а Ӏеламнаха хьахийна, дукха дийцарш а дийцина оцу Фатихьат сурах беркат даларх лаьцна дуьйцуш, Ибну РифӀат, Дела реза хуьлда цунна, цо, кхиболу Ӏеламнаха хьахийна цхьа дийцар дуьйцу. Хьал оцу Делан элчанан цхьаболу асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, сафаре баханера, аренца бара уьш. Эццахь цхьа дуьхьал цхьана тайпане, цхьа хьалгулбелла нехан, царна тӀе юьллана цхьа коьрта къонах вайра царна, оцу текхарго, змея олу цух, цо тӀе а бен дӀовш тоьхна, хӀаллаквина Ӏуьллуш хилла иза, вала герга вахана. Оцунна дарба дан цхьа а некъ ца караеш, кӀелбисина хилла боху и нах. Эццахь тӀе а вахана, и къонах ша цхьа бахьана лийр ду цунна аьлла, Делан элчанан асхьабашах цхьа къонах тӀевеара боху оцу къонахана. Цо цунна йисте охьахиъна, цунна тӀе куьг диллина, рукъят йийша волавелла боху иза, то есть и Фатихьат сура дийшира боху цо цигахь. Оцу къонахчунна, оцу дӀовшаца зен хилла волу. Эццахь и цо Фатихьа дешанчул тӀаьхьа меттавеара боху и къонах. чов дӀаерзара цуьнан. Ас наха чӀогӀа тамаш ма бира оцу балхана аьлла, хьахийна цу жайнахь. Эццахь цӀа баьхкира и Делан Элчанан асхьабаша, пайхамарна тӀебаьхкира уьш. Юха и болх дӀабийцича, шайга иштта, иштта новкъахь цхьа болх хилар, цхьа саг карийра шена, шайна, иштта дуьхьал бала тӀебоьссина шаьш, шайх цхьаъ тӀе а вахана, хьенех ву, Фатихьат тийшира цунна, тӀаккха АллахӀ Дала Фатихьат беркатца дарба дира цунна аьлча, цу къонахчуьнга пайхамарс аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «وما يدريك أنها رقية». Мичара хиира хьуна и боккха болх гучу муха белара хьуна аьлла, тамаш беш, тӀечӀагӀйина пайхамаро и болх, рукъят ю иза, то есть йоьшуш рукъят ю и, дарба дан цхьа некъ бу и шарӀехь, и Фатихьат дешар аьлла, пайхамарс, Делан салам хуьлда цунна, тӀечӀагӀйина аьлла, и болх жайнахь хьахадо. ТӀаккха Фатихьатан дозаллашах, цуьнан беркаташах, иштта тӀех билгал ду, Фатава Ромли боху жайнахь, Шихаб Ромличо, Дела реза хуьлда цунна, цо хьахийна, хаттар ло цуьнга, фатва ло олий, динехь жоп ло олий, иштта дуьхьал оцу Фатихьат дешар ламазал тӀаьхьа хилар я Фатихьат дешар доӀа динчул тӀаьхьа, цуьнан хьукам хӀун ду? И Фатихьат дешар муха ду? Керла юкъабаьлла болх бу и, я хьалха ослехь хилла и, я керла юкъабаьлла балахь а, ну, динца бохуш буй и, дин дуьхьал боцуш ма бу и аьлла, иштта дуй, цуьнан болх муха бу, цуьнан позици хӀун ю оцу Фатихьат дешарехь доӀа динчул тӀаьхьа аьлла, хаьттича, эццахь жоп ло цо, Фатихьат дешар доӀа динчул тӀаьхьа цуьнан бух бу динехь, цуьнан бух хилар хьадисашкара хьадогӀуш ду, цуьнан бахьана мегаш хилар оцу Фатихьат сурехь тӀех дуьхьал дукха беркаташ ду, цундела и дешча сатуьйсу дела, АллахӀ Дала жоп дала цу доӀана олий, хаза болх бу олий, тӀечӀагӀдо цо, хьадис дало цо пайхамаран, صلى الله عليه وسلم: «فاتحة الكتاب معلقة في العرش، ليس بينه وبين الله حجاب، أي مستجاب», олий, хьадис дало я, и Фатихьат сура Далла гергахьа чӀогӀа деза ду. АллахӀ Дала и бахьана долуша доӀан жоп ло аьлла, пайхамар хьадис далеш, и къамел тӀечӀагӀъеш, мегаш ду, хаза болх бу и, дин дуьхьал бац олий, иштта тӀечӀагӀдо цо и Фатихьат дешар доӀа динчул тӀаьхьа. ТӀаккха вай ма хаъара, доӀа динчул тӀаьхьа куьйгаш юьхь тӀе хьакхар, иза мегаш хӀума ду динехь, мегаш хилар Делан элчанан суннат ду и, صلى الله عليه وسلم. Ӏумарса Булугъул Марам тӀехь далийна хьадис ду, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо, баккъала Делан элча аьлла цо, ша доӀа динчул тӀаьхьа, «كان يمسح وجهه بيديه», аьлла. Шен юьхь дуьхьал, юьхь тӀе ши куьг хьокхура цо аьлла, хьадис далийна. Булугъул Марам боху жайнахь ду иза, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланичун. Иштта дуьхьал дукха дозаллаш хьахийна-кх оцу Фатихьат суран хьокъехь, уьш дерриг а вай дийца дуьхьал, охьахевшича ма тӀех дукха хан дӀалоцур яра. АллахӀ Дала бина къинхетам бу и бусалба нахана. ТӀаккха цхьа дозалла тӀера ма ду бусалба нахана, Дала тӀедиллина-кх и Фатихьат сура деша хӀора ламазехь. Вот. Цундела кӀеззиг долу маьӀна дуьйцур ду-кх вай оцу Фатихьат сури, цу чохь долу маьӀна а, цу кхечу дерг а. Бусалба сага ша ламазехь и доьшучу хенахь цуьнан маьӀна довзча, цуьнан кӀезиг долу маьӀна довзуш хилча а, оцу маьӀнашкахь ойла а герга хир дара цунна, цуьнан ойланаш арахь хир йоцучу ламазан, къематде сурт цунна дагадогӀур долуш, АллахӀ Дала, АллахӀ Дела и сийлахь хилар, и веза хилар цуьнан даг чохь хир долуш, гӀопал хир воцуш иза шен эгӀарт балхах Дала мукъалахь. ТӀаккха уггар хьалха долу аят, вай ма-хаъара, ворхӀ аят ду элира-кх вай оцу Фатихьат чохь, муьлха ду аьлча, «بسم الله الرحمن الرحيم» ду-кх. Иза хьалхара аят ду, оцу Фатихьат чуьра ду и аят. «بسم الله الرحمن الرحيم». И «بسم الله الرحمن الرحيم» бохучун маьӀна ду-кх, Делан цӀарца доладо-кх аса хӀара, олий. Ахьа беш болу болх муьлха болу бу хьаьжжина маьӀна хуьлу-кх оцу меттехь, оцу аятехь. Хьо хӀума юуш, масалан, ахьа «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлча, Делан цӀарца ХӀума яа волало со боху маьӀна хуьлу-кх и. И санна Делан цӀарца йолайо аса хӀара Ӏамал аса аьлла. Бисмиллах, Делан цӀарца доладо аса хӀара Ӏибадат. Ар-Рахьманир-Рахьим. Ар-Рахьман Делан цӀе ю, Ар-Рахьим Делан цӀе ю. Ар-Рахьман бохург хӀун ду? Ар-Рахьман бохург ду-кх, Ӏеламнаха шайн тафсиршкахь ма-аллара, Ибн Джавзи, кхечара, дуьнен чохь бусалба наха, керста наха цхьатерра къинхетам беш волу Дела ву-кх и бохург ду. Ар-Рахьим бохург хӀун ду? Ар-Рахьим бохург къематан дийнахь бусалба наха бен къинхетам бийр бац цо боху маьӀна ду-кх цуьнан. То есть, тхан дуьнен чохь АллахӀ Дала ниӀмат, къинхетам бина бусалба наха, керста наха. Оцу керста наха уьш Далла гергахь сийсаз болуш делахь, дуьхьал рицкъ ло оцу АллахӀ Дала царна хазар гарделла, хьекъал делла. Цундела дуьненахь бусалба наха, керста наха хилла-кх АллахӀ Делан къинхетам. Амма къематан дийнахь керста волуш веллачунна тӀаккха уже къинхетам хир бац. Керста волуш веллачунна даим йолу жоьжахати хир ю, даим жоьжахати чохь вугар ву, и цӀа хьала ца волуш, жоьжахати цӀа дӀаер йолуш яц вай ма-хаъара. И жоьжахати охӀло керста волуш, цу чу ваханарг цӀа хьалавер волуш вац. Цу чохь даим вогар ву и, хӀаллакьхир ву и, тайп-тайпана Ӏазапаш долуш. Веза хилла волу АллахӀ Дала оцу жоьжахатин Ӏазапах лардойла вай. Кош Ӏазапах. ХӀунда аьлча ма чӀогӀа дийцина-кх цуьнан Ӏазап дуьхьал, и тӀера чӀораш дуьхьал, охьаэгаш, оцу цӀаро вагеш, хӀаллаквеш, догӀмаш кхин а даккхий долуша, Ӏазап кхин а чӀогӀа дуьхьал цо лорур долуш, чувствовать дийр долуша, боккха боху бу-кх хьахийнарг. АллахӀ Дала вай, вай дукхабезаш берш лардойла оцу Ӏазапах. Цундела оцу «Бисмиллахир-рахманир-рахим» бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, дуьнен чохь бусалба наха, керста наха къинхетам беш волу, къематан дийнахь бусалба наха бен къинхетам бийр боцуш волу АллахӀ Делан цӀарца доладо-кх аса хӀара Ӏибадат аьлла, и хилла цуьнан маьӀна. Оьрсийн маттахь аьлча муха алур ду вайга? Во имя Аллаха, милостивого для всех на этом свете и только для мусульман, для верующих, для мусульман на этом свете, то есть на судном дне боху маьӀна ду-кх цуьнан. Эццахь цхьа кӀеззиг дуьхьал само яй йича дика хир ду аьлла хета вайна, хӀара зама, вай ма-хаъара дуьхьал, бусалба вежарий, йижарий, хӀара зама жахӀал, невежество эр ду-кх цу оьрсийн маттахь, жахӀал яьржина зама ю хӀара, Ӏилма доцучу наха, Ӏилма доцучехь шайга дуьхьал, шайга Ӏилма долуш санна, харцхӀумаш дуьйцу, дин хуьйцуш, галдоккхуш нах Ӏехабеш, иштта цхьа ирча зама ю хӀара, АллахӀ Дала питанах лардойла вай. ТӀаккха оцу хьал дуьхьал, оцу интернет чу, оцу сайташ чу буьйлу кегий нах, я цхьа хьаязйина хӀун ду мила ца хууш, цхьа книгаш йоьшу, вай динна, бусалба динна, хӀара дин бахьанехь, хӀара дин лардар бахьанехь беш ма бай оцу АллахӀ Дала къематан дийнахь и бекхам, и боккха болу бекхам, тӀаккха и дин чӀогӀа цхьа боккха боху бу-кх и, тӀаккха и боккха боху балахь, хьаьнга-хьаьнга иштта тесна дита мегар ма дац и динан гӀуллакх, хьаьнга-хьаьнга теша а теша и дин дуьйцучу хенахь. Цундела Делан дуьхьа насихьат до вай, совет, хьехар эр ду цуьнга. Интернет чохь хуьлуьйра, кхин хуьлуьйра, хьаьа-хьаьа еш йолу переводаш, царах ларлойла вай. Цара дуьхьал шайн цхьа кӀеззиг хӀума Ӏамайой, харц маьӀнаш дуьйху. ХӀинца милосердный хьокъехь цара хӀун олу? Ар-Рахман, Ар-Рахим долчохь милосердный аьлла маьӀна доккху цара. Ӏеламнаха милосердный аьлла йиш яц аьлла, Делан хьокъехь догӀуш дац аьлла. Даже уьш ша цух ца кхетахь, меже боху маьӀнехь мегар дац аьлла, и дош леладан. Вай ма-аллара, Ӏеламнаха ма-аллара маьӀна даккха, Ӏеламнаха шайн тафсиршкахь хьан ма аьлла цуьнан маьӀна хӀун ду, къематан дийнахь бусалба наха бен къинхетам бийр бац цо аьлла. Цундела Ӏеламнаха шайн жайнашкахь хьахийна: «لا يؤخذ العلم إلا من أفواه العلماء», аьлла цара. Ӏеламнахера бен Ӏилма зӀенца хьаэцаш берш буй, цаьргара бен Ӏилма хьаоьцуш дац аьлла. Цундела вай могушаллаш а вай лар ма-ярра, ирча балхах хьаьнга-хьаьнга доверить ца йо-кх вай могушалла дуьхьал цхьа гуттар чӀогӀа нийса и лоьра боху бойуш шуна тӀедоьлху вай. И санна, дин хӀета-вута а хьаьнга-хьаьнга доверить дан, тешам бита мегар дац. Интернете хьаязйина хӀун ю ца хууша, книгаш чу хьоьжуша, царах теша мегар дац. Хийла дуьхьал харц маьӀна доккху саг хӀаллакхо цара, иштта цхьа атта боху хета мегар дац. Бусалба дин дуй, цхьа хӀума хьарам далахь, хьанал далахь а. ТӀаккха хӀунда аьлча зӀе хила ма еза пайхамарна тӀеоьхуш, Делан салам хуьлда цунна. Ал-муджтахид, овлияаша волу Мухьаммад ибн Сирин цо олуш хилла, Дела реза хуьлда цунна: «إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم», олуш хилла цо. Баккъала хӀара Ӏилма шу дин ду шуна хӀара. Цундела хӀара дин аша хьаьнгара хьаоьцу хьовсуш хилалаш, хьаьнга-хьаьнга ла а дуьйгӀуша, декъаза ма довлалаш, олуш хилла цо, имам Муслимс шен Сахьихь чохь ма даллара. Цундела АллахӀ Дала лардойла вай массо а дуьхьал бух боцучу харцонаш тӀаьхьадаза леларха. Цундела дукхачу хьолехь вай хӀун боху аьлча, цхьаверг дуьхьал шен ислам дин цхьа дукха дезар, и шовкъ йолуш, цхьа интерес олу вай цу хуьлукъа цу интернет чу олу хьан хӀун боху дийца, делахь а иза нийса некъ бац, Ӏилма иштта Ӏамош ца хуьлу. Хийла дуьхьал Къуръан, хьадисан, Ӏеламнаха дуьйцуш долу къамелашна дуьхьал хӀумаш чӀогӀа дукха хуьлу цу чохь. Цу чохь дуьхьал дуьйцучуьнга ла а дуьйгӀу хийла дуьхьал питана хуьлу-кх дуьхьал нахана, хийла дуьхьал зене, бале волу хийла жима саг я зуда. Дала дуьхьал лардойла вай. Цундела хьалхара аят маьӀна дийцар вай, цу хьокъехь долу цхьа кӀеззиг болу пайда, цхьа пайда хьахийра вай. ШолгӀа аят хӀун ду? بسم الله الرحمن الرحيم хьалха ду, шолгӀа аят ду-кх: الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين бохучун маьӀна ду-кх: хастам бу-кх АллахӀ Далла. То есть вай метташца, вай матташкахула АллахӀ Далла шукар до-кх вай, хастам бу-кх, хастам бо-кх вай АллахӀ Далла, хӀара Ӏаламаш кхоьллина волу, хӀара Ӏаламаш кхобуш волу, рицкъ луш волу. ХӀунда аьлча Ӏалам бохург хӀун ду? АллахӀ мел воцург шадерг Ӏалам ду-кх, то есть дуьнен чу гучудаьлларг бохург ду-кх, хила ца хилла юха гучудаьлла, кхоьллина дерг шадерг Ӏалам ду-кх. АллахӀ Дела ву-кх хьалха йоцуш, чекх йоцуш, амма Ӏаламийн хьалхе ю, кхоьллина ду и, гучудаьлла ду и. Цундела АллахӀ Дала хьахаийтина хӀокху аятехь, мел долу хӀума, Ӏалам вай ца элира, мел кхоьллинарг гучудаьлларг ду аьлла, мел долу хӀума ша кхоьллиний, цхьаллиг цхьа хӀума доций ша кхоллаза, кхечо кхоьллина цхьа хӀума дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «هل من خالق غير الله؟» Кхуллуш верг ша бен ма вац аьлла. Цундела дог тешаш хила деза бусалба саг, убеждение хила еза бохург ду иза, дика а, гӀо а, Ӏаламехь хьан мел хуьлуш долу хӀума, иза АллахӀ Делан лаамца дуй, Дала кхолларца дуй. Цхьаллиг цхьаъ вац кхуллуш АллахӀ воцург. Цундела и АллахӀ Дела Ӏаламаш кхоьллинарг ву, ша кхоьллина цхьанна а хӀумах тера вац и. Дала хьан ма-аллара: «ليس كمثله شيء», шех тера хӀумма а дац аьлла АллахӀ Дала. «فلا تضربوا لله الأمثال», аьлла, шена масалш ма тоха, шена масалш ма детта, ша кхоьллинчу хӀумах тера ма ве аьлла. Ӏеламнаха олуш хилла: «مهما تصورت ببالك فالله بخلاف ذلك». Муьлхха а сурт хьан даг чу теш, АллахӀ Дела цух тера вац хьуна, олуш хилла цара. Цундела бусалба саг дог тешаш хила дезаш ду-кх, и АллахӀ Дела кхоьллина цхьанна а хӀумах тера ца хилар. Кхоьллина хӀума дуьхьал цхьа меже хуьлу цуьнан, и кхоьллина хӀума гучуяьлла ю, соме ю цуьнан, метта дӀаловлу цо, куц, кеп, сурт ду цуьнца. Ткъа АллахӀ Дела кхоьллина цхьанна а хӀумах тера вац, цундела цунна меттиг бала йиш яц, меттиг зама кхоьллинарг ву и, меттиг зама кхолли а ма хилла АллахӀ Дела. Меттиг замийн хьашт ма вац АллахӀ Дела. Я цхьанна а хӀуманийн хьашт ма вац АллахӀ Дела, кхоьллинчу хӀумах тера вар бусалбанийн Ӏакъидат ма яц. Керстанийн Ӏакъидат ю, керстанаха дуьйцу Делан хьокъехь там боцу къамел христианаш, иудейш, церан дин чу хьажахь, Делан хьокъехь мел ирча хӀумаш дуьйцу цара, цхьа ма на небесах, кхин хӀума дуьйцу. Бусалба нах хӀун боху? Бусалба нах олу: стигал, Ӏарш, меттиг, зама кхоьллинарг АллахӀ ву-кх. И стигал, Ӏарш, меттиг, зама кхолли а хилла АллахӀ Дела, меттиг, зама йоцуш. И меттиг, зама кхоьллича а ву-кх АллахӀ Дела, ша озаллехь ма-хиллара, я хийца ма ца вилла АллахӀ Дела, хийцалар Делаца там болуш ма дац, хийцалар вайгахь ма хуьлу. Цундела АллахӀ Дела кхоьллинчу мах тера вац аьлла деана Къуръан чохь. Дела кхоьллинчу мах тера веш цхьаллиг цхьа аят дац. Вай ма-аллара, Ӏилма ца Ӏамош, цхьа харц маьӀна дуьйхуш, оцу интернет чу гӀоьш, цхьа галбовлина ладуьйгӀуш, цхьа ирча къамелаш, цхьа раз перевод еш Къуръанана, оцу цхьа йолу книгашкахь карадан мега, цхьа ирча къамел христианаш дуьйцуш санна, бусалба нах цӀена бу оцу къамелах. Къуръан цӀена ду оцу къамелах, пайхамаран хьадисаш цӀена ду. Къуръанехь бух бац царна, я хьадисехь бух бац. Уьш шайна шайтӀа ма-хьехара маьӀнаш дуьйцуш бу. Къуръан цӀена ду царах, бусалба нах цӀена бу царах. КхоалгӀа аят ду, Ар-Рахьманир-Рахьим аьлла. КхоалгӀа аят маьӀна хӀун ду аьлча, хастам бу-кх АллахӀ Далла, Ӏалам кхоьллина волу элира-кх вай шолгӀа аятехь. И АллахӀ Дела ву-кх аьлла Дала тӀечӀагӀдо-кх, юха тӀаккха къинхетаме ву иза дуьнен чохь бусалба нахана, керста нахана. Къематдийнахь керста наха ша къинхетам бийр бац аьлла тӀечӀагӀйина АллахӀ Дала. И боккха болх бу хьахоуьйтуш, юха а хьахийна ду-кх и аят. Цундела бусалба стагана тӀех коьрта ду ислам дин чохь ша ларвар. Малики явмиддин ду доьалгӀа аят. Цуьнан маьӀна ду-кх, и АллахӀ Дела къематден паччахь ву аьлла. И АллахӀ Дела къематден паччахь ву алар хӀун бахьана ду оцу аятехь дийцина Ӏеламнаха? АллахӀ Дела дуьнен чохь, къематдийнахь цхьатерра паччахь вац? Ву дера. АллахӀ Дела ша массо а хӀума тӀе ницкъ кхочуш ву. Ша долу хӀума кхоьллинарг и ву, цуьнан паччахьалла озаллехь ду, хьалха йоцуш, чаккхе йоцуш. Делахь хӀун бахьана ду и аьлча, къематдийн ша паччахь ву алар хӀун бахьана ду аьлча, Ӏеламнаха аьлла-кх, къаьсттина оцу аятехь къематде хьахийна-кх, оцу къематде болх боккха буй хьахоуьйтуш, оцу къематдийнахь хир йолу халонаш, баланаш, сингаттамаш, керста нах юьхьӀаьржа хӀиттар, Ӏеса нах сийсазбар, и санна цхьа баккхий белхаш хир бу, хӀунда аьлча хьаха ма дий, къематдийнахь хӀун хьелаш хир ду. Малх беана, буттар чӀогӀа тӀебалийна хир бу оцу и Ӏеса наха, оцу малхо боттар бу уьш, дукха чӀогӀа хьацарш дийр ду царна, лерг дуй, оцу лерг юккъе тӀекхаччалца хьацарах хьалабузар бу уьш, хӀоккхул чӀогӀа ду хьуна оцу керста стага. Я АллахӀ, везан Дела, бу чӀогӀа шен ницкъ хилла оцу малхо воцчу, я АллахӀ, везан Дела, жоьжахати чу виги а, оцу малх хьалха дӀаваккхахьа ша боху, хӀоккхул чӀогӀа ду хьуна Ӏазап хӀокху товр ду, цу жоьжахати чу вахале, цу чохь кхин а чӀогӀа хир ду цуьнан Ӏазап аьлла. Оккхул ду хьуна дукха баккхий белхаш бу-кх оцу къематдийнахь хир бу аьлла хьахийна, уьш ду хьуна отдельно йоккха урок йийр ю вай, Дала мукъ лахь, цу хьокъехь. ХӀинца Фатихьат сура маьӀна хьадуьйцуш хьадогӀу вай. Делахь а, вайна ма хаьара, оцу къематдийнахь хир йолу халонаш, бала, сингаттамаш хьанна хир ю уьш? Уьш хир ю, хӀай бусалба ваша, хӀай бусалба йиша, оцу къематдийнан кечам ца бинчарна, царна хир ю шуна. Къематдийнан кечам бинчарна хир яц, керста нахана хир ю, цхьа а шеко яц, цхьаболу бусалба нах хир ю, Ӏеса хир болу. Оронна хир яц, АллахӀ Дала тӀедиллинарг кхочушдеш, Дала хьарамдинчух ларлучунна хир яц. ГӀазоташна хир яц, гӀазотехь беллачарна, шахӀидаш болу. Авлияашна хир яц. Авлия гӀазот и ца хилча а, къадарре ца кхаьчча а, цо кечам бинехь, цо къахьегнехь хир яц цунна. ТӀаккха АллахӀ Дала кхоьллина халкъ уггар беза болу, маликашал беза болу пайхамарш, цаьргахь хӀета вуьйцу а хир яц, уьш ма, уьш шайна сагатдеш хир бац, уьш шайн умматаш доьхуш хир бу-кх Деле. Везан Дела, шайн умматан гечде бохуш, и болх хир бу-кх церан, шайн умматан сагатдеш. Шайн догӀмаш хӀета вуьйцу а хир бац уьш гӀайне, хӀунда аьлча шахӀидаш, авлияашехь ца хилча, пайхамаршкахь муха хир бу? Дала Къуръан чохь пайхамарш хьокъехь аьлла-кх: «Ва куллан фаддална Ӏалал Ӏаламин». Ша кхоьллина халкъах уггар беза берш пайхамарш бу аьлла. И ду цхьа деана долу хьадисан маьӀна, цхьанна а мотт мегар дац пайхамаршкахьа, цхьа бала, сингаттам хир бу, шайн догӀмашна хӀун хир ду ца хууш маьӀнехь. Цундела оцу хьадисехь деана долу маьӀна «нафси, нафси» бохург, Ӏеламнаха ма-аллара, Мулла Ӏали ал-Къаричу, кхечара, Ткъа нах тӀебаьхкича цу пайхамаршна шафаӀат де аьлла, эццахь пайхамарша дина долу къамелан маьӀна ца хилла-кх, шайна а хӀун хир ду ца хаьа шена, шуна муха доьхур ду ша боху, и ца хилла цхьанна а агӀор моттаргӀа дац, и ду цуьнан маьӀна. Аша дуьйцуш долу шафаӀат, шафаӀатул Ӏузма олу оцу шафаӀатах. Оцуьнан да ша вац, вай массо а умматшна деш долу шафаӀат дуй, заступничество олу цух. И шафаӀат да ша вац олуш хилла-кх оцу массо а пайхамар Мухьаммадна тӀекхаччалц. Оцу Мухьаммада тӀаккха массара долу доккха шафаӀат дина. И хилла оцу хьадисан маьӀна, ша вац оцу шафаӀат да, оцунна тӀе гӀо, цунна тӀе вахча кхин а пайхамар ша вац бохуша, иштта Мухьаммадна тӀекхаччалц цхьанна а агӀор моттаргӀа дац, юха а тӀаккха боху вай, хӀара къамел даьржина дела. Делахь Къуръан хьадисана дуьхьал ду хӀара, Ӏеламнаха хьаха ма дара, и бу вай бух. МоттаргӀа дац цхьаллиг дегӀун цхьана пайхамаран гӀайгӀа, сингаттам хир бу аьлла, къематдийнахь шайн догӀмашна сагатдеш. Делахь шайн умматшна сагатдеш хир бу-кх уьш. АллахӀ Дала оцу къематдийнан халонашах, баланашах кӀелхьардохур вай а, вай доьзалш. «Малики явмиддин» аятан и маьӀна ду. Цул тӀаьхьа аят доху: «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин». Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, я АллахӀ, везан Дела, хьуна Ӏибадат до оха, хьоьгара гӀо доьху оха, гӀо кхоллар боху маьӀнехь. Хьоьгара гӀо доьху оха, везан Дела, хьуна Ӏибадат до оха, я АллахӀ, везан Дела, гӀо дехьа тхуна боху маьӀна ду-кх цуьнан, гӀо дехьа тхуна, я АллахӀ. То есть, хьоьгара гӀо доьху боху маьӀна хӀун ду? Вай гӀо-м вовшийн ма доьхий, хьенех гӀо дехьа суна, кхин дехьа. А цига оцу аятехь лууш дерг хӀун ду аьлча, хьуна хьенехко гӀо дар, гӀо дарий, хьуна АллахӀ Дала гӀо дар боху маьӀна йоккха ду хьуна, башхалла ма йий, разница ма йий, хӀунда аьлча АллахӀ Дала хьуна гӀо дар боху маьӀна хӀун ду? АллахӀ Дела хьуна гӀо кхуллуш ву-кх, гӀо кхуллуш ву хьуна. А хьенехко хьуна гӀо дара, иза ду хьуна, и бахьана хӀоьттина хьуна гӀо дарехь боху маьӀна ду-кх и, хӀунда аьлча пайхамарца аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «Аллахумма аскъина гӀайсан мугӀиса», Абу Давуда далийна хьадисехь. Я АллахӀ, везан Дела, гӀо деш долу догӀа дайтахьа тхуна аьлла. А гӀо деш долу догӀа, гӀо ду аьлла-кх пайхамаро догӀо. Делахь а гӀо кхуллий оцу догӀо, дера ца кхуллу. АллахӀ Дела цхьаъ ву-кх. И цхьа АллахӀ Дела ву-кх гӀо кхуллуш верг. А кхидолу хьенехко, масалан, хӀокху догӀо гӀо дира, я хӀокху ду хьуна молхо ю, я хӀокху молхо гӀо дира, хьенехко суна гӀо дира, я хьан цхьа овлияаш ду хьуна, цхьа овлия ву суна гӀо дира ахь алахь а, я хьенех, цуьнан маьӀна хӀун ду, уьш бахьана долуш АллахӀ Дала суна гӀо дира бохург ду. Ахь ма-аллара, хӀокху хӀумано хьогалла дӀаяьккхина сан, хӀокху хӀумано, хӀокху ялано вузи со аьлча, хьо Делаца накъост дечара ма вац и, хӀунда аьлча хӀара бахьана хӀоьттина боху маьӀна ду-кх и. И санна маьӀна ду-кх хьенех пайхамар вайн орца велар, пайхамаро гӀо дира аьлча, овлияаш гӀо дира аьлча, и бахьана долуш АллахӀ Дала гӀо дира, уьш бехке болу дела. Цундела нийса кхета деза оцу аятан маьӀнах. И «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» дӀадаьлча аят доху, ялхолгӀа аят ду хӀара: «Ихдинас сиратал мустакъим». Юха доӀа ду цига дӀадоьдуча, «Ихдинас сиратал мустакъим» ду аят. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, я АллахӀ, везан Дела, хӀокху бусалба дин чохь чӀагӀдехьа тхо, бусалба дин чохь лардехьа тхо. Нийса новкъа тӀе дагӀахь тхо бохург дац и, хӀунда аьлча бусалба нах нийса новкъа тӀехь ма бай, бусалба динах нийса новкъа тӀехь чӀагӀдехьа тхо аьлла. И ду цуьнан маьӀна. ХӀун некъ бу и? Ислам дин ду-кх и. Массо а пайхамаршех хилла некъ, массо а маликашех хилла некъ, хӀокху ислам дин чохь лардехьа тхо, везан Дела, боху маьӀна ду цуьнан. «Сиратал лазина анъамта Ӏалайхим, гӀайрил магӀдуби Ӏалайхим валаддаллин». ВорхӀалгӀа аят ду хӀара тӀаьххьара. И хӀун боху аьлча, я АллахӀ, везан Дела, хьалха аятехь ма-аллара, нийса новкъа тӀехь чӀагӀдехьа тхо. ТӀаккха, я АллахӀ, везан Дела, оцу ислам дин чохь совцадехьа тхо, ислам дин чохь лардехьа тхо, галйойла йолу тобанаш харц долу динашах, хӀунда аьлча ислам доцург кхидӀа шадерг харц дин ду, царах лардехьа тхо. «ГӀайрил магӀдуби Ӏалайхим» боху, жуьгташа динашах лардехьа тхо, жуьгтех долу дин дуй, оцу дин чу дахарх тхо, «валаддаллин», христианаш бохург ду цигахь лууш дерг, оцу христианашийн дин хуьларе, я кхечеран дин хуьларе, муьлхха а динна, ислам доцург къобалдеш дац, харц ду-кх вай ма-хаъара, Дала Къуръан чохь аьлла: «ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه». Ислам дин доцучу кхечу динехь цхьаллиг цхьа хӀума къобалдеш дац цуьнан. «وهو في الآخرة من الخاسرين». Кхана долчу къематдийнахь декъаза вер ву и, бусалба воцуш велларг, кафир волуш велларг. Даима жоьжахати чохь Ӏазап хир ду цунна аьлла. Иштта хьахийна ду. Цундела кху аятехь аьлла, доӀа деш бусалба нах: «Я АллахӀ, везан Дела, бусалба дин чохь лардехьа», ши аятан маьӀна хӀинца общим хьаволуш ду вай. «Я АллахӀ, везан Дела, бусалба дин чохь лардехьа тхо, бусалба доцуш долу кхин муьлхха а динах лардехьа тхо, я АллахӀ, везан Дела», аьлла доӀа дина. ТӀаккха эццахь гуча догӀу вайн дуьхьал цхьа дин дода гӀертача, и Делан неӀалт къа хилла цхьа галбевлла цхьа нах бу, вай дуьхьал лардойла церан, АллахӀ Дала церан зенаха, цхьа хӀун дуьйцу цара, шена луъург, шена лууш долу дин харжа мегар ду стагана бохуша, может себе выбрать любую религию боху къамел, иза чӀогӀа ирча къамел ду. Шена лууш долу дин харжа мегар ду боху къамел хӀун маьӀна хуьлу тӀаккха? ХӀун смысл ю, хӀун маьӀна хуьлу Дала хӀоккхул дуьхьал 124 тысяча эр ду-кх вай, 124 эзар пайхамар ваийтина, хӀоккхул жайнаш доссийна, хӀоккхул дуьхьал гӀазот деш, бусалба дин дӀакхайкхеш, къахьоьгуш хилча, хӀоккхул вай ламазаш деш, марха кхобуш, и ялсамани яккхеш, жоьжахатех кӀелхьардовлуш бахьанаш лелор, и шериг цхьа а маьӀна ца хуьлу боху маьӀна хуьлу цуьнан, шена луъург. Каждый может себе выбрать религию бохург, может шена лаахь хьаэцна дуьхьал, бежнан поклоняться дан мегар ду боху цо. Мел ирча къамел ду. И къамел деш верг Ӏелам наха хадам беш аьлла, иза динах вахара. Дала иштта йолу харцонашах лардойла вай. Цундела вай бусалба нах ду, вай хӀун олу? Ислам дин цхьаъ бакъо ю, кхидӀа шайга, кхидӀа йерг. КхидӀа долу дин шериг харц ду. ТӀаккха шена лаахь харц дерг, шена лаахь нийса дерг лела йиш ю мо эр ду. Цундела бусалба нах иджмаъ йолуша хадам беш сацам бина аьлла, ислам дин леладар массарна тӀехь ду аьлла, керстачунна тӀехь ду иман дилар аьлла. Ислам дин чу вар. Цуьнан бусалба дин дуй дӀа а кхаьчна, цо иман ца диллахь, керста волуш елахь, даима жоьжахати чохь хир ву иза, АллахӀ Дала лардойла жоьжахатех. АллахӀ Дала боккъала а хастам бо-кх вай, вай бусалба долуш кхоллар, вай ислам дин довзийтар, вайн дин довзийтар. Далла хастам бу-кх. Иза доцца дуьхьал маьӀна ду, хӀинца молла ву кхойкхуш, меллаша хилла. Доцца маьӀна дийца вай Фатихьат боху сури, тӀаккха цхьа гонтахьаш цхьацца пайда хир бу аьлла, цхьацца кӀезиг хӀума хьахийра вай само еш, хӀунда аьлча само яра хӀума дагадайтар чӀогӀа пайдехь ду, хӀунда аьлча «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين» аьлла Дала. Само еш хила пайдехь долу хӀума дагадаийта боккъал бусалба нахана пайда бу оцу гӀолехь долу дика болу белш хьахабар бахьана долуш царна пайда хуьлу аьлла. Дала къинхетам бойла вайх, Дала зенах, зуламах, йоӀаржонах лардойла вай, Дала дуьхьал вовшах тухийла вай ялсамани чохь. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين.